dustó ahbab báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Te hás gorí de asé aijja Rohingya Salvation Armyr torfóttu ziyán niki tweet goijjé. Te yián mor kéyale yiánolla bóli gorá foijjé. Ehón 3-4 din zibá fight solér, íba cóñço fight no, gura area ekkánot mazé maramari solér de, éçe ekkán zagat no, hokkán zagat mazé zettó maramari solér. Éçe de asé oinno party ye de asé yiánoré de asé dawa gorí, misá dawa goríbolla de asé endilla party ókkol hás gorí asé. Yiáne ar dawa gorí no fare fán, hás gorí de asé fight solér de Rohingya nojuwan loi de yián. Ekkíni gorí de asé tweet goijjé de héndilla ami kemá lager analysis of area. Kiyólla en hoitó sailé, border goríyore baade de asé misá Bormáttu yó tulí féla hóbor. Endilla Mog bagi yó baade de asé añára goijjí héen hoó ze zagat Mog bagi nái. Ar Rohingyar hodún de asé hábor bóre tonzim thaime thaime kissú hagos battiri lekí diyóre. Te hítara yó de asé dawa goríba. Te dawa gorí no fare fán. 3-4 dinor fight, uzirani fight, zaga bor zaga. Einot mazé de asé hás gorí dehá za de Rohingya nojuwan zita Rohingya zagat mazé Bormar military góille de, étolla ítararé de asé cúndor gorí ambush loiyóre baade de asé dhári gorí mari faijjé de yián dehá zar. Te yiánolla bóli ar honikka fight ibáre dawa gorí no fare fán. 3-4 dinor maramari zettó solér. Nizor koum yó ekkán tosolli fa fán, koumottú yó jazba aiyé fán, kúci lage fán. Te yián tulí diyé de héndilla dehá zar uá. Kiyólla en hoitó sailé mor báiyain, ehónor hálot fura Bormar situation hono hontú marer fatta nái. Toi Uttor Arkanottú Rohingyar nojuwan ókkolé mara cúru goijjé de ibá hono háñc mara no, ibá mara dóro diyé. Toi muúmikká zaiyóre incálla thaimor uore de asé tará fight goríyore cánti mikká mogile asté dire de asé muúmikká hóbor battiri iínoré hozon moijjé, hondilla gorí maijjé, endilla kissú añárar nojuwane hórkot goré de hár thaimot lamai diya de, endilla de asé añárar tonzimor torfóttu, Rohingya nojuwanor torfóttu diya óibo bóli de asé añára bicí ummid gorír. Sis yián dawa gorá foijjé de mor kéyalot mazé Bormar bútore zettó maramari bicí, yián honó ek zagat no. Aijja dinot foijjonto tokoriban duwá foijjonto fight soli giyé goi. Endilla Februarir 1 tarík Lokborintu cúru goríye Boddaijja foijjonto eriya. Eçe baade hokkán Murungfara, Mokfarar namó dóijje, Foira Bazaror elaka. Yián eriya cóñço no, bicí dhoóñr eriya. Ettór eriyar mazé añárar nojuwane tíyaiyóre Bormar zalem ókkol, terrorist, kuñir military ókkolé gólot de híinoré muthúri juwab diyé de endilla ekkán sis dehá zar uá. Toi báiyaindór Twitter ottu ziyán tweet goijjé, shortcut or mazé statement ot dekká goríyore ekkána gorí yián de añárar mastor báiyainde translate gorí diyé. Aró bout group ot diyé hísafe bicí cúkuriya gorí. Yiántu uggwá cómo ola, hámel ola miyara fua fotó tulí diyóm, ar hodún de asé gór zoler de dúa íin tulí diyóm. Kiyólla tulí diyóm en hoitó sailé, edde óiye de tolla. Uttor Arkanor mazé de asé neme shelling gorí hoiyóre 20 feet August or mazé zendilla cúk dóriyoré fara furai diyóre dúa eilla hala hala uththíl Rohingyar górot. Aijja Bormar gór ókkolóre dóra diyóre endilla hala hala dúa assanot bazé fán uçér de iín dekíyore kúci lagiyóre Allahu subhanahu wa taala enkén fare en hoiyóre nizor koumottú yó ibret hásil óiyore gaar loi gotgora fán nizor nojuwan aijja 3-4 din fán fight ot mazé de asé asé de yiáno tulí diyé. Koumoré ekkána gorí yián buzáibolla somodde. Nisottú zibá niki hámel ola miyala fua diyóm, ibá Bormar miyala fua. Ibá de asé Faluja besé de uggwá miyala fua, Bormar miyala fua. Gaat mazé hámel ó, fet no dehón niya. Toi Faluja besiyóre ítara de military curfew diyé, curfew r bútore bútore tokoriban de asé duan bon goródde thaimor mazé ibáre hámel ola miyala fua ibáre guli maijjé, Bormar miyala fua ibáre. Mariyóre feçot fua accíl de, ibá yó mori giyé, ibá yó mori giyé goi, hospitalor mazé gólaiye, ezzonó no basé. Toi aijja Bormar miyala fuaindóre Bormar military ye maredde, fet sái sáiyore guli, bútoror fua foijjonto mari féladde. Yiánolla báiyain saiyore de asé bicí kúci laiggé, Allaye fare de bodola iín loi. Toi eén thaimot fura Bormar bútore ducmonoré ducmon baziyóre hálak ói zargói de, yiánot mazé ibrit hásil gorí Rohingya koumottú lobóre bicí gotgoron sá, onorá nojuwan ókkol. Aijja 3-4 din fán loóre gotgoçaiyóre, Bormar military dase théli loizargói mariyóre neezason teezason sésfa gorí félaiyé. Bordaror síyolo keñça ziín asé, héntulóti sák duriyóre, doómikká, yían bicí dhoóñr eriyat mazé maredde. ACC ínore buzíyore, entú saiyóre ibirot hásil goró. Rohingyare ze zulúmmun zendilla gorí goijjé, héndilla endilla ehón Bormár mazé Bormá koumor uore dase soledde. Bormá ókkol há piçó zaito sar, eilla kuñir hodún ken añára farillam. Héen hoiyóre, Rohingyare goijjé dé ottisar, hoóñijje dé, íinoré taráttu noó hoóñre fán lage. Tarár gunóre zeétte hoóñre, óiye ná Rohingyare añáráre endilla hoóñille, Rohingyare hondilla hoóñijje hone hoibó. Héen hoi taráttu ekkán aijja mehsús aiyér fura Bormár mazé zetó dhoilla koum asé. Étolla Rohingyar maa boinaindóre bicí rep goríyore, hámel gorí di, bicí duk diyé. Aijja tarár gunóre yó héndilla hámel ó gorér, military bolatkar ó gorér, rep ó gorér, Bormár dase miyalafuain, hár koumor miyalafuaindóre dóri dóri. Diyor háit bosóijja uggúa dase, Kessingor miyalafua, Cíyangor elakat deikkó híbare foijjonto rep gorí félaiyé dé Bormár kuñir military ókkole. Te héndilla farar mazé hámel ola ziín asé, íin dáine farer kessú kessú zagar mazé foñtót dase Bormáttu fuain ói zargói. Zeilla Uttor Arkanor mazé Rohingya maa boinaindóre goijjíl, héndilla ehón Bormár bútore soledde. Toi añárar fuddá hottú ziyán náki Théng Théng Leng cóor hoór, tokoriban 800 foijjonto gór furai di félaiyé, 2000, 2500 foijjonto gór asé. Toi héndilla hár zagat mazé furai der ofáiyain. Toi iín Allaye fare dé. Iínoré saiyóre nizor nojuwanoré añáráre Allah subhanahu wa taala mozolum ókkolóre sáat dedde thaimor mazé fura koumottú ekkán ciz buzí aiyóre, buzdil óiyoré boói no tákon. Ar dusára nomborot mazé arekkán hotá, yían ki en hoitó sailé, doóinda hottú Mog, uttor mikká hondilla gorí Mogor hoicca fuain ókkol bed dóriyoré ham goittó aiyé fán gorí aiyér dé iínoré dase Boli Bazaror neezason ókkole dóijje dé éçe beggún dase, ere éçe dase, training dibálla, baade training diya, training dito uçédde fuain íin. Íin hon dase tokoriban 3 mailor héntu diyán foijjonto garí loiyóre aiyér dé éçe dase Boli Bazaror geçor mazé taráre dóriyoré sáik goijjé dé éçe saádde beggúne loiyóre taaluk. Taráre yíantu bañdíyoré ziyólot no de no mare. Lalkuttá Cíyalor bái Mog Bormá ek dé aij foijjonto ek solodde eriya. Toi hítararé dase loiyóre ek kumotor mazé Therang uggúaye óre Cóppur éçe logiyé goi, loizaiyóre tarár maa baforé dhahai dhahaiyóre gosá diyé. Tokoriban éçe 31 zon foijjonto Mogor fuain asé. 31 zonor bútore 100-or dui tin zonor dóre aññí tofsilor sáte no hoóir. Éilla Cóppur asé, baade Cóttor asé, Punácongor asé, héndilla, Miyaur asé. Toi bec fuain aiccé dé iín Mogor fuain, Miyong Ceng hoódde uggúa diya Arkanot mazé. Miyong Cengottu dase tokoriban diya híbattu 21 zon foijjonto, iín bicí dure Arkan, doóin Arkanot. Héntu Mog hoóñkka aiyó soó, bed dóri hoóñkka gólibolla saár soó. Eçé dase eddá hottú iín boóut dhoilla planning. Ehón duwá ducmonottú uggúa koum három hoódde, yíanot mazé bicí húciyaror sáte ham loó foribó, zeilla nojuwane jazba dehái marer, Allahu subhanahu wa taala sáat der. Héndilla goríyoré fura koumottú uggúa ítararé théi loiza foribó. Aijja óbaiyen soó, hoçiyar Mog, hoçé dase ham goittó aiyér hoiyóre, Mog doóinor Mog zindigi tikká ham goittó aiccé né, ham goittó aiyér hoiyóre, bed dóriyoré, beggún dase uore rasta bái, añárar nojuwanolla bóli kessú kessú zagattú ítara zeddúrot zaito saár, héntu zai no faredde tolla, faáror bútottu, murár bútottu Mog bagi soli no faredde tolla. Becbák añárar Mondur eriya, zibá Mondu Bosti dong loiyóre dase faár asé, híbattu soli no faredde tolla. Ítara hontú aiccé en goittó sailé, garí rasta báiyoré, tará decóitta koum hísafe aiyédde, híin dase dóra háiyo. Ítara soli no faredde muráttu, ehón dase tará rasta báiyoré solto saár. Toi iín beggún bolok gorá foribó, Uttor Arkanot bicí mejoriti. Iín Nátolla fara, Murung fara, aní buágara diyé din hailla bínna, sogór uore, e fara híin táigiyé goi musolman fara dase beggún zola diyé. Ehón taráttu hansibi dóribar ottó óiye, Uttor Arkanor mazé dase ziín Nátolla fara ókkol murá cére cére dhola diyé, Antala Bottolar hín tulóti, Ola Dongor hín tulóti, iín beggúnottú ehón háñcorot dóil ói giyé goi, maramari, Murad zai no farer, zeilla military Mog bagi añárar koumoré zalar, héndilla tará yó dukkót fori giyé goi, nizor nojuwane, nizor wotonor, nizor zagar uore zettó tíyai giyé goi, itarálla musibot ói giyé goi. Mog murung inottú soilte beci muckil ói giyé goi. Military de asé no gole, hín de asé beci 100 zon, 200 zon, 300 zon aiyóre baade de asé añárar nojuwanor zagat mazé goilto saádde, híinoré de asé hondilla kuñiror dúl goríyoré fiça dedde, yíanoré de asé ekná gorí alamot hísafe añárar nojuwan ókkolé tulí diyé. Toi mor Rohingya baf báiyain, aijjó thaim asé, honó ettelafi no goríyoré, héndilla Yurofot ziín niki añárar ektivistor namor uore gúrer, hás gorí no buzódde kessú báiyain asé, beggúne buzíyoré muúntu ICJ ye théli aner, toi nizor nojuwane ye théli doóm mikká loi zaito sar. Allahu subhanahu wa taala añáráre sáat der, fura Borma ye gotgorar. Eén thaimot zodi añárar hókkan añára zodi mari loi no fari de óito gile, Rohingyar hók faibar zu fúdda no óibo. Toi endilla thaim yiánoré de asé zaiya no goríba buli fura koumoré mui aros gorómor, ummit gorómor. Ze zendilla gorí faro, héndilla goríyoré ehón Mog Bormaré Arkanottú duñrai zar zaga tattú loibar thaim aigiyé goi.